תכיר אותו יפה. לא מכירה. כבל. יאללה. There is Albania? No, Albania is this side, just in front of us. The mountains are, you see there like the little houses. White house. That is Albanian side. And 35% is Albanian side, and the rest of this lake is Montenegrin side. L'chaim. לחיים, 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 לחיים.
זה גם פה. לא, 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 בסדר, יש לה מקום. עובר מתחתנו באותו קו.